3. Happy New Year! Buka ka ba dyan po? Opo. Doon sa po. Sorry. But don't put it up. Smile. Happy New Year. Ay, one more, sorry. Ay, nalay ko. Nabili ako dyan eh. Okay. Yun. Yun. Sila lapad na kanila kaya hindi magkasya. Ano? Hindi naman. Oh! Okay. Okay. Yan! Yan ang dalawa sa baba. Smile! Okay. Isa pa. Sabay, sabay. Yan na. Wagi! Okay. Tama yan. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Uy, Tundan, sama na to. Go! Slowly. Sa lakad. Happy New Year! Tambun na. Lala, kanya-kanya trip, walang panagan. Ilang sauce? It's not in the Tamboy. Yan. Ganda